Tini o 20 tarik, bar khe bo Sombar. Tini Poschim Malidor ni bisingo, Poschim Malidor village committee ni bisingo Khasmai Regrouping village o chini Tipra Mothani sadharon goro sobha ebong joining program. Tini bo joining program o dirghodin chini takhuk bukhuk rok BJP ni kormi hisabe tang tongnai dirghodin chini Khasmai Regrouping village o karjokorta hisabe tang tongnai, borok tini Narendra Reang, Methare Reang ebong Rambabu Reang bini netritwe o soi family, voter khebo 17 voter chini Tipra Motha phaiye jogdan riphaiha, chwng borokno phai kaham jano sao, khabai khukbai khe borokno khakchangma hambai yaphai saoha. Khe abono ang tini chini bo live nai tongnai chini kongthai bwra takhuk bukhuk rokno, jara takhuk BJP samung tangwi tongnai, BJP kormi hisabe ha sai samung tang tongnai takhuk bukhuk rokno kok chai chuo. Karon tamo hwnkhe nai naidi takhuk bukhuk rok, je 2018 Bidhan Sabha swkang je BJP chini Tripura rajyo o je borok protisruti ri thangma je tini bekar rokno chakri rinai, erpore jara kormochari rokno Saptam pay commission ri thanai, erpore jara briddho bata ebong randi bata, bidhoba bata borokno je 1000 khe mai tongma bata borokno 2000 khe khe rinai, erpore jara rega shromik, jara rega mojuri khe tongnai job card holder rokno bosora 200 din khe per mendis o 340 taka khe mendis borok rinai. Aboni khe je protisruti rimo, ebong khe sudu abo bo thok phiya, jara bekar jubok juboti tongnai rok miss call rikhe se chakri mane apsa computer o save wngnai hiye je Sunil Deodhar nijer soyong BJP ni je jonosabha o je kau rimo, abdima tini 4 bosor otikranto wngkha je Tripura rajyo borok porichalona khlaima, BJP government porichalona khe thangma, kintu abo protisruti thaya bo puron kheya, bastobayon kheya, aboni karono tini jara BJP ni chini takhuk samung tang tongnai rok, borok bikhuk wngpaiye, karon pamni tini gau sabha o khebo rega ni twi kelenkari, spo khebo double demand bo, spo khebo single demand bo, ada khebo bakha 10 din ba 15 din kam khelai tong tini, ada khebo 7 minute, 8 minute, ada khebo net o online o search khe naikhe credit phunuk tongo, already credit phunuk tongo, kintu thangye nuk thangani not account thang check khe, bank o thang check khe, khe rang kwrwi. Abdi khe bonchito khemon karono, durniti khemon karono tini o chini takhuk jara BJP samung tang, dirghodin samung tang tongnai rok abono chaya yan karono, borok samung tangmo naikemon karono borok dirghodin BJP samung tangmo yak karye tini Tipra Motha jogdan riphaiha, borokno chwng kaham kheno chwng khukbai yak bai kheno kaham khe khapang khakchangma hambai se yachak soha. Ambo ye joto phone mchilai si takhuk bukhuk rok, phaipaidi chwng bo chini Greater Tipraland je Maharaja ni je imang, karon tmami tini Maharaja sakno bwng Greater Tipraland no sanye bwng andolon khe tongye, bwng sak baile chini bini je abo imang puron na sombhob ya, nwng ang joto mleye, joto thangsani maro phaipai khe se, joto kau baha lam baha khiye, joto yapri thaha khe selai khe se chwng nichoi abo chini bubagrani, chini Maharaj ni je imang Greater Tipraland je imang ekdino soyong bastobayon wngnai, soyong sompurno bini imang puron wngnai hiye asa khaio. Amo joto takhuk bukhuk rok chini live nai tongo, phaipai sadi takhuk bukhuk rok. Aswk no number no kau chaiye, ani kau khe thaini samo pairiha, jotono hambai.